Okay. Hiya pawb, a chroeso nôl i'r sianel PopT. Heddiw ma, be da ni'n neud, Elin? Dwi'n gwybod Elin. Heddiw ma, da ni yn mynd i drio peidio chwerthin. A dwi'n gwybod os da chi'n nabod fi, ac os da chi wedi gwylio fideos fi, ond dwi'n chwerthin eitha lot. A hefyd, dros dim byd, pethau sydd ddim yn hyd yn oed Doniol. So mae hyn yn mynd i fod yn challenge, ond dio ddim just yn trio beidio chwerthin, try not to laugh. Mae o yn trio beidio chwerthin efo ceg llawn dŵr. Yay! Mae hyn yn mynd i fod mor daclus, a dwi ddim yn gwybod sut mae hyn yn mynd i fynd. O na, dwi'n chwerthin yn barod. Dwi'n actually really nervous achos efo dŵr yn ceg, dwi'n meddwl dwi'n mynd i neud gymaint o lanas. Ond, cyn i ni gychwyn, please, please, please cofiwch i Tanysgrifia i'r sianel, i adael hoff, a hefyd i glicio'r gloch na, please, os gwelwch yn dda, diolch yn fawr. Ond, cyn i fynd fewn iddo, cofiwch fod chi hefyd yn gallu chwarae hefo fi, so quick, edrych yn ôl glasiad y ddŵr, a nhw'n ei wneud o'n gilydd. Fideo cynta yn barod, dwi'n mynd i roi, oh no, dwi'n rhoi hwn yn ceg fi wan. 就看得到下面有一家丢家的，如果到单位冲到那边呢，俺就让他就来吃高呢。Be? Oh my god, okay, iawn, dim amser, reit, ymlaen i'r clip. Ymlaen i'r clip nesaf, iawn. A few minutes later, the bear was spotted behind this home in Moreland Hills. This recreation identifies how witnesses say the bear escaped into the woods. Do you want to get mine so long? Oedd yna really funny, actually. Elin. Reit, trydydd un. Away. Away. Stay away. Mynd i delio efo'r fideo yma. O, iawn, iawn. Nes i ddim pwyri'r dŵr allan. Am rhif 4, mae gennym ni TikTok. Dwi'n lyfio TikTok, so gwni weld. Ond mae yna lot o fideos Doniol ar TikTok, so dwi ofn hefyd. O'n i'n meddwl oedd hwnna'n funny anyway, a wedyn hwnna'n just... O na, ella ddim yn mynd e, ti'n gwybod be, ella. Oh no. Oh. Wel, boys, dwi'n sorry. Mae'n siŵr oedd hwnna'n rili afiach i wylio fi yn just driblo fatha ci efo dŵr yn dod allan y ceg fi. Ond dwi'n gobeithio nad ydych chi fwynhau y fideo yma heddiw, a dwi'n gobeithio nad ydych chi chwerthin digon hefo fi.
Ti'n gwybod be? Weithiau mae'n neis jyst eistedd lawr, sbiodd ar TikToks a chwerthin, yn dydi. Chwarae teg i rhai o'ch chi sydd jyst efo gwynab stil. Dwi'n prawd iawn o'ch chi. Cofiwch i danysgrifio i'r sianel, i adael hoff, i rannu'r fideo yma efo'ch ffrindiau a gofyn iddyn nhw, hei, bet eich i chdi ddim mynd trwy'r fideo yma heb chwerthin. Anyway, diolch yn fawr iawn i chi am wylio'r fideo yma a na welch chi yn y fideo nesaf. Ta-da! Peidiwch â poeri ar ben eich computer.